Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salla alayya wahidan sallallahu alaihi biha asyara." Ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Bapak Ibu? Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Bapak. Oh, tinroni Bapak. Namo degaga dui, Pak, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Iya, kira-kira kegai tapilih, Pak Ibu? Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Oh, makkeda Pung Ajitta, iya makanja, Ustaz, mega dui na to sehat. Ai. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Tasukkuru si mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba alhamdulillah, kamuni hadir. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Sesungguhnya kita semua yang hadir ini, Pak, adalah manusia pilihan Allah. De'na yang manenna tau yalengngi adisingeng ko Puang Allah Ta'ala. Yalengngi nikmat pada-padanna nikmat nalekki Puang Allah Ta'ala ya. Siareganna silessureng selletta madising, woi, makanja pakkalianna. Tapi de' yalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala. Mareppai. Engka to tau yalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala, tapi terbaring di rumah sakit saat ini. Alhamdulillah, idi Pak Ibu tabi, Masya Allah. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Iyana nikmat yang sangat luar biasa, nalettoki hidayah Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tania pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Tania hidayah nalekki Puang Allah Ta'ala. Iya subuh, na de'ji tollo massempajang subuh. Matana aleta tapajokka. Tapi naiyakia pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Maringeng ya jeta tapajokka lukonrong masjid. Jadi tabi, inilah yang kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana. Pak. Jangan Engkau tutup, ya Allah, hati ini, aja tasampai kasi ati macinnongku, Puang. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala, hidayahna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal alamin. Berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akkutani sahabat, Pak, "Ya Rasulullah, kira-kira wedding mogaro tatanrai umma'ta matu, ya Rasulullah? Di padang mahsyar nasipulung manenni tau, ya Rasulullah, makkega tau. Taulle moga kira-kira tanrai umma'ta? Na tania umma'ta maneng, ya Rasulullah." Aga naseng Nabitta? "Sahabatku, maka gampang utanrai. Mudah untuk saya kenali, makkaruang katuria ummakku, magai. Umatku yang selalu bersalawat kepadaku, iyaro tuli massalawa e lokko ria, insya Allah akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di wajahnya. Tabe, insya Allah, Pak Ibu, kita jamaah Masjid Al-Falah Wakka. Jacani Al-Falah. Al-Bugis ini. Ayo. Kita jamaah Masjid Al-Bugis Wakka ini, tabe, mudah-mudahan insya Allah nanti di yaumil qiyamah di padang mahsyar Allah mengumpulkan kita dengan cahaya yang ada di wajah kita masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Engka tu eppa malaika mangolo ko Puang Allah, ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keempat malaikat ini tabe majjanci wi okko yolona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat yang pertama yang mangolo lokko ri Nabitta, malaikat Jibrilu. Makkedai malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, saya hadir di depanmu ya Rasulullah dan berjanji kepadamu." Aga jancinna malaikat Jibril? "Barang siapa di antara umatmu ya Rasulullah, massalawa i lokko ridi akka 10 lalenna siesso siwenni." Detto na mega, Pak. Akka 10 mi. Kata malaikat Jibril, nanti biyaumil qiyamah, ketika pada saat hari penghisaban, melo ni pajokka rupa tauwe melintasi jembatan Siratal Mustaqim. Apa kata Jibril? "Ya Rasulullah, saya berjanji hari ini di hadapanmu, umatmu yang selalu bersalawat." Iyaro ummata tuli massalawai lokko ridi akka 10 siesso siwenni, istiqamah sampai dia meninggal dunia. Iya melo katenniwi jarinna, letewi titian jembatan Siratal Mustaqim. Kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar, pak! Sampai. Insya Allah. Malaikat Jibril sibawakki matu, Pak Ibu. Iya ku engkaki tuli massalawa lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua yang menghadap kepada baginda Rasul adalah malaikat Mikail. Makkedai malaikat Mikail, "Ya Nabi Allah, ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, ya Rasulullah. Barang siapa di antara umatmu yang selalu bersalawat kepadamu cukup 10 kali dalam sehari semalam." Insya Allah, akka 10 tumi. Makkedai malaikat Mikail, nanti di padang mahsyar manusia akan kehausan. Madekkaki naseng malaikat Mikail. Nasaba magi, matahari menurut dalam riwayat hanya satu jengkal di atas kepala kita. Sijakkami pole okko ulutta matanna essoe. Anu mabela lagi matanna essoe, naliweng pellana, apatah lagi sijakka mani pole okko ulutta, Pak. Kata malaikat Mikail, "Bendengngi weddingngi nainung wainna tasi'e maneng ro umma'ta ya Rasulullah, cappui wainna tasi'e de'pa nasau dekkana." Tabe, sakit dekkana toi. Dijelaskan dalam hadis. Tapi saya berjanji di hadapanmu ya Rasulullah, iyaro umma'ta tuli massalawae lokko ridi akka 10 mo siesso siwenni, saya akan membawakan dia air, segelas air dari sungai Al-Kautsarmu ya Rasulullah. Siteggo'mi nainung umma'ta matu ya Rasulullah, tidak akan merasa kehausan sampai penghisabannya selesai. Alhamdulillah. Tapi baik. Malaikat yang ketiga mangolo siokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Israfil. Malaikat yang akan meniup terompet nanti biyaumil qiyamah. Apa kata malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, nanti di antara umatmu ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, iyaro umma'ta tuli massalawae lokko ridi akka 10 siesso siwenni." Akka 10 ni. Kata malaikat Israfil, "Saya akan tunduk bersujud di hadapan Allah untuk memohonkan ampun, willau doangengngi iyatu umma'ta ya Rasulullah, sarekkuammengngi addampengiwi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. De' wakkai ulukku ya Rasulullah sebelum yaddampengini dosa-dosana umma'ta iyaro tuli engkae massalawa lokko ridi." Alhamdulillah. Kemudian yang terakhir, malaikat Israilu, iyarega malakal maut. Aga naseng malakal maut? "Ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu. Iyaro umma'ta ya Rasulullah tuli massalawa lokko ridi cukup akka 10 musi esso siwenni. Saya berjanji di hadapanmu ya Rasulullah. Apa janji malaikat maut? Saya akan mencabut nyawanya umatmu ya Rasulullah, seperti saya mencabut ruhnya para nabi dan rasul Allah. Masya Allah. Oleh karenanya Pak KB, nalemupi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Nalengi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Aja tacarebeangi salawai Pak aja. Tapi tabe to sukkuru idi passempajang. Iyaro ko to massempajang Pak, makkega salawa ilalang sempajang. Sebelum, pertengahan sholat, sesudah sholat, selalu kita berselawat. Tariki-riki gari Pak, Masya Allah. Inilah yang kita syukuri Pak. Itulah sehingga apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pura kitu naillau doangan Nabitta Pak. Ri wettunna melo icabu nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah, Jibril? Apa jaminannya Allah ketika saya meninggal dunia terhadap umatku? Aga jaminanna? Makkeda Jibril, "Ya Rasulullah, engkau dijamin masuk surga," kata Allah. "Engkau dijamin maksum, de empunnai dosa." Tania itu akkutanang Jibril. Bagaimana nasib umatku? Apa kata Allah? "Jibril, pudangi kekasihku Muhammad. De nawedding tama atakku di dalam surga sebelum umatnya Nabi Muhammad duluan yang masuk surga." Idi maneng jolo tama, Pak. Umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru umat-umat yang lain. "Inni haramtu ala ummatik." Saya haramkan kepada umatmu ya Muhammad, kata Allah Subhanahu. Waharamkan. Iya. Umatmu jolo kupattama nappa umat-umat yang lain. Inilah keistimewaan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya haramkan kepada umat-umat yang lain masuk surga sebelum umatmu masuk, ya Rasulullah. Jadi tabe baik. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ini mancaji bokongi tabe salawat itu, Pak. Iya. Tapi idi passempajang yakinlah makkeda namutuma na hade tarekengi akka 10 siesso siwenni salawata, insyaallah. Natutukini nasaba magi makkega salawat ilalang sempajang. Ini yang pertama. Yang kedua, tabe Pak. Pada hari ini kita sudah berada di tanggal 30 Zulkaidah. Baja Pak, tabe, tottama na bulan Zulhijjah. Iya. Tabe, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ma min yaumin ahabbu ilallah." Degaga esso-esso, hari-hari, artinya apa? Berarti maega esso. Tidak ada hari-hari yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayya'buda lahu fiha, untuk beribadah pada hari itu. Apa itu yang dimaksud oleh Rasulullah? Min isyri Zilhijjah, yakni 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Tabe, Pak, apa mulai baja? Ya, kuwedding, Pak. Apa yang dianjurkan? Yang dianjurkan adalah tabe, banyak berpuasa sunnah. Ya, kuwedding mappuasaki asera essona, ya, kuwedding. Ustaz, ai, iyaro lagi uleng Ramalang, Ustaz, natinromi je palettu, ih. Melo sitambai asera essona te, de, tabe. Apa kata sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana keistimewaannya itu pahalanya mereka yang berbuat baik, yang beribadah di 10 pertama di bulan Zulhijjah?" Apa kata Rasulullah? "Barang siapa yang beribadah di 10 hari pertama itu, itu lebih bagus daripada berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Masya Allah. Tabe, Pak. Sempajang sunnata, insya Allah, baja, itu akan lebih baik daripada kita berjihad di hadapan Allah. Makanya tingkatkan sholat sunnah, tingkatkan, Pak. Ya, paling ko de tolle mappuasa, tingkatkan sholat sunnah kita, tingkatkan baca Quran kita. Oh, Ibu, biasa mungkin baca Quran? Kemana moga Quran ko boleh? Alhamdulillah. Genroi tataro. Ri lemari. Oh. Iya, Pak. Biasa to itu engka Quran, Puang, tapi iya, biasa to engka Quran, tapi de to gaga kuakka. Oh, itu saliun. Iya, pa nasu iyaro Quran, Quran malangi. Ilaleng lamari, mappuasa pasti nampai pasu. Tapi alhamdulillah, tasyukur. Iya. Tapi tingkatkan baca Quran kita. di bulan Zulhijjah. 10 pertama di bulan Zulhijjah. Insya Allah, bahkan tabe, ayat-ayat yang kita baca itu pahalanya lebih bagus daripada berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak berzikir, zikir, tabe, kewenangan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyarega salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Mari kita bersalawat bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Iyaro salawat e, Pak. Eganna munaha parentana Puang Allah Ta'ala. Naparentangi Puang Allah Ta'ala massempajangnge, tabe-tabe. De nengka nayangkalinga makkeda massempajangngi Puang Allah Ta'ala. Tidak ada satu ayat pun yang menjelaskan itu. Naparentangi Puang Allah Ta'ala mappuasae, de nengka namappuasa Puang Allah Ta'ala, Pak. Naparentangi massakkae, naparentangi mahajjie, de nengka namassakka, de nengka namahajji Puang Allah Ta'ala. Satu-satunya perintah Allah dalam Al-Quran. Alena jolo pigau'i sibawa malaikatna. Puang Allah Ta'ala jolo pigau'i, nappa napparentang lokko ri idi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Majeppui Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa'i lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pura mani Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa. Ya ayyuhalladzina amanu, he sininna tau mateppe'e engkae okko wakka. Sallu alaihi wa sallimu, assalawakko mappassalama lokko rikkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi. Keistimewaannya salam. Jadi tabe, sekali lagi aja tercerita. Jadi tabe, nalekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala, manfaatkan besok baik. Kemudian tabe, perbanyak bersedekah. Masya Allah, tete masih kita, Pak. Usahakan ki di 10 pertama bulan Zulhijjah, tabe. Perbanyak bersedekah. Karena sedekah 1.000 rupiah itu lebih bagus pahalanya daripada berjihad di jalan Allah. Apalagi tabe, man bana masjidan, barang siapa yang membangun masjidnya Allah, nigi-nigi bangungi masjidna Puang Allah Ta'ala. Sekalipun sumbangan kita pada loppona saranna manu'-manu'e. Tabe. Maka insya Allah nanti di yaumil qiyamah akan dibangunkan oleh Allah rumah di surganya Allah. Kemudian tabe, selanjutnya banyak beristighfar. Iya. Banyak memohon ampun tabe. Banyak melaksanakan salat tobat. Ibu, biasa mungkin massempajang toba. Alhamdulillah. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, akka 70 massempajang toba lalenna siesso siwenni. Akka 70, bahkan di hadis yang lain, akka 100 i Nabitta massempajang toba. Idi. Alhamdulillah. Iya. Apa yang dimohonkan Ustaz tabe, yakko purani massempajang toba, niatnya Ustaz pada-pada maneng. Yakko de tolle pabbasara, tapabbasa ugi bani, Puang, manniaka massempajang toba ruang rakangka. Yakko purana ki, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut. Mohonkan ampun kepada Allah. Eh, Puang, taddampengi kasi dosana ajeku, Puang. Ya Allah, iyana kasi ajeku, Puang, wih, biasa likka kasi mabbali bola, Puang, cerita ja'na ta. Tuh. Tuh. Tabe. Mohonkan kepada Allah. Eh, Puang, addampengi kasi dosana ajeku, Puang. Biasa lo mabbali bola. Menre si okko limae, "Ya Allah, ya Tuhan kami, e Puang. Addampengi kasi dosana kasi limakku, Puang. Iyana kasi limakku pasui, biasa kasi mala gaganna tau. Biasa mattarima dui, dui caleg." Tapi purani kita lo dampeng ko Puang Allah Taala dui caleg ta, Ibu e. Ayo, Bu. Purani ga? Tabe, tabe, tabe. Tabe, Bu. Iya, apa tu bapak-bapak e kujamin. De' na mattarima dui caleg. Bainena mi tu biasa lo millauangi okko panitia makkeda, "Eh, lakkaikku to." Iya, tabe, tabe, Bunda. Iya. Mohonkan kepada Allah, Ustaz, madosa ka je to ko mattarima dui caleg. De'. De' na madosa, Bunda. Cuma, tabe, narampe to panritata makkeda, iyatu mattarimai dui caleg, langsung iya dempara tama neraka. Pang! Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Jadi tabe, Bunda, mohonkan ampun kepada Allah. Mate ga magi? Tabe, de' gaga musengi-sengi mate, Bunda. Iya ko pura naki millau dampeng ko Puang Allah Taala, alhamdulillah. Tapi ko de'pa tabe, millau dampeng memang ko Puang Allah Taala matu. Puang, addampeng kasi limakku, wih, mega tu kasi dui nala, Puang, biasa. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, tabe. Iya. Ustaz, ai, kan melo mopi je pemilihan bupati tau je, Ustaz, bulan November e. Pura siseppi November nappaki millau toba, Bu. Melo mopi malai. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Millau tobakanni jolo, idi caleg, de' gaga jaminanna Puang Allah Taala makkeda tuo mopi bulan November. Pura siseppi pemilihan bupati, Ustaz. Wow, jangan. Oh. Menre sioko ulue, mulai mata e, Puang. Addampengi kasi dosana kasi matakku, Puang. Iyana matakku kasi, Puang, sesse kasi lakkaikku kasi, Puang. Kamata-mata kasi. Masessa kasi ambo anakku, ih, kusesse kasi. Ibu. Tapi matatta itu biasa. Yang tu kasi na masiga maneng matoa tu uranewe daripada makkunrai. Masiga tu matoa uranewe ne makkunrai. Magiro? Makana karen gurutta. Pertama, nasaba iro uranewe tuli nennai. Tuli noko yokko bainena masiga. Oi, Bu. Oi, Bu. Masiga tu matoa kasi uranewe ko tuli tanokoi. Na iya ko kuita iye. Tapi tu matoakku engkai hadir ya, wai korban-korban mana. Ayo, Bu. Mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa mata kita, Puang, iya nakasi matakku sessa kasi lakkaiku, Puang, iya dampengi kasi, Puang. Melli kasi bali bolae motoro, kusessa si, "Weh, sayang, aga je tu idi, engka jero bali bolae melli si motoro." Malasa ka tu kore, ku malasa ka. Makkeda lakkenna, "Malasa nakko. De' je gaga dui." Wih, attamasiseng rumah sakit, ibawa lo rumah sakit ko lakkenna. Lo manenni jamaahna Masjid Al Bugis Al Falah, lo celengi ko rumah sakit. Wih, sehaki, sehaki, Bu, sehaki, iya, iya, sehaki, una tanna podo sehaki, sehat. Engka jamaah terakhir, majelis taklim terakhir masuk. Wih, sehaki, na, sehaki dia, sehaki denga. Iya, iya. Musseng moga jero bali bolamu. Magi bali bolamu? Iyaro pura melli motoro. Magi? Pura si melli oto. Oh, mate lalo. Masya Allah. Mohonkan kepada Allah. Dek. Ayo, Bu. Ayo, Bu. No sioko dosana timu, ya Allah, adampengi kasi dosana ini setelah melaksanakan sholat sunat taubat. Puang, adampengi kasi timuku kasi. Iya, na kasi timuku tuli gerra-gerra kasi lakaiku, Puang. Wih, kasi. Bu. Dena. Makkeda ibu-ibu, mapa je natuli diserangi? Tennaki, Pak, insya Allah kuewakki ye subuh e. Iya. Memang saya berniat makkeda insya Allah kuewangi matu alena. Tomatoakku engka yolo. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masianni je wite, makanja kapang to millau doang na doa makan, pada-pada manre engka moga je beppa. Ai, insyaallah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah mudah-mudahan tuda-tudatta ye subue, Pak, insyaallah napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah kita semua jamaah Masjid Al Bugis Al Falah ini insyaallah barakka'na sempajang subutta, barakka'na pakkasiatta, barakka'na tuda-tudatta tuli maringkalinga nasihat agama. Insyaallah, qul yatawaffakum malakul maut. Setelah malaikat maut datang mencabut nyawa kita, masya Allah, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Inilah cita-cita ita, siddimi cita-citata monro ko lino pagero. Mudah-mudahan di akhir hayat kita, ketika malaikat maut mencabut nyawa kita, la ilaha illallah. Inilah cita-cita kita. Insyaallah, mudah-mudahan kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Sekira inilah yang saya sampaikan, mudah-mudahan insyaallah napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.